Sì, sì, sono qua, si va, la c'è la casa mia, lo sai, la c'è la mia, la c'è la casa mia, è di tutto, è tutto, è tutto... Sì Sì Sotto l'ala Ok adesso vedo Sì sì Non riesco a vedere se c'è qualcuno nel bar Non so proprio di sì Eh ma quello lì potrebbe essere il Cosme Io vedo lo scivolo Eh ma vedo solo lo scivolo Eh ma vedo solo lo scivolo Ah sì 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 Perciò Tutti